xwb. Kuv xav tias txij hnub no mus nej txhua tus Hmoob Meskas na nej tsis cas pees yuav los, nej txhob xav tias tej zaum ntshai kuv tos nej los txhawb kuv no. Kuv hais rau nej tias kuv ntsia nej tsis muaj nqis rau kuv na, kuv hais qhia nej, nej yuav los thiab tsis los kuv tsis quav ntsej, kuv txoj hauj lwm nws tsis yog nej, nej nkag siab los? Es kom nej to taub na. Nej xav tias tej zaum nej nyob Meskas nej zoo no, nej paub tias lub teb chaws Meskas koj thiab ces yog lub teb chaws ua qhev loj tshaj plaws, nuj nqis ntau tshaj plaws, kuv hais rau nej na. Nej khwv tau nyiaj ntau tshaj plaws los nej them tas nej tsis tshuav ib qho tsi. Nej tsis txhob tuaj thuam kuv mas, kuv yuav tsum ua thaj khwv no es lawv cov Hmoob Nplog thiaj xav tias peb muaj nyiaj na. Txawm mam li nam hais tias nws tsis nij peb cov nyiaj los kuv yuav tsum ua thaj khwv na lawv thiaj qhuas kuv na, paub na. Txawm hais tias lawv yuav tsim kiag ib txoj tseem los txwv tsis pub mov pub neeg los cov neeg ruam ruam li peb no ces yeej yuav mus mov li na. Nco ntsoov hais tias yeej muaj ib co tib neeg ruam ruam li kuv no nej puas paub na. Koj xav hais tias cov Democrat na lawv twb saib tsis taus muab peb ua liaj sau nraub qaum los peb cov Hmoob los tseem niaj hnub mus fwm cov Republican na, lawv saib twb tsis qhuab lawv qhov muag los peb cov Hmoob tseem niaj hnub mus ntseeg na. Yus ruaj li li tom qab no yus tsim nyog mus kho yus lub neej ua kom yus muaj nyiaj 60 leej tus na, tab sis peb cov ntsej muag no peb tseem muaj ib tug ruam ruam li peb no. Thiab ib qho tseem ceeb na, nws yog peer pressure na nej puas paub na. Yuav tsum ua thaj khwv lawv thiaj qhuas peb cov Hmoob Meskas muaj nyiaj ho.